De groetjes, de groetjes, de groetjes, de groet. Un espacio de luz que solo llena De groetjes, de groetjes, de groetjes. Ebar alasma odi. Hoe gaat het? Goed, hoe gaat het met u? Ah, ik word een stuk lang niet gezien. Lang niet gezien, nee. Ah, mide. Ik ben blij u te zien. Ja, ik jou ook. Okay, Papa, maar ik ben hier een tijdje niet geweest, daarom hè. Daarom is je nog. Maar ik go rustig aan neef Gado. Tebridi in Gado, dan blijft het goed gaan toch? precies. Ja? Ik zie dat u bezig bent, dus dat zal niet. Ja, nou, bel me wel even. Maar nou, ik kan takje gewoon even, want nog eens maar nog naar asma met takje, dus dat is niet, ja. Best. Maar ik ben blij jou te zien. Blij te zien. Auto uit wel, weet je wel. Ook wel uit, ja, want alle juru hè? Je moet je zeggen dadelijk. Hè? Fafa, Fafa, waar is die andere vriendin van jou? Die, Fafa, oh, zij is vrij. Oh, ik kom zo. Ja, oké. Zo, oké, mensen. Isabi mina ala say me miti ala so to sma. Ala say me miti ala so sma me miti ala say. En ja. Ya no me queda nada y si tú te vas. Ala say me miti ala sortusma me miti ala say. Maar mensen waar ik ook over contactie Lolotaki en zo. Ik ben niet gekomen om Lolotaki te, nou ja. Mimito een mooie vrouw net even, ik heb er gewoon gegroet. Anomi vrouw, ja, mi groeten gewoon. Ik heb gewoon netjes gegroet. Verder niets. Ik heb ook niets met er. Noti mino abnanga eng. Na gewoon mi tak odi sabi omdat tedesma si beni miranda da de lau tok. Tedesma beni miranda da de lau. Oké, mensen, ik ben even komen groeten. Mi kombaar worden eventjes. Gesprekstofbaas Benny Miranda. Ik ben inderdaad jarig geweest met een jari natuurlijk. Maar isabi una culturu man. Tewever jari ano ala yuru e dusani ano ala yuru e du bigi sani ana we do nanga sanskin taki. Sanskin taki sanskin firi dat we do. Afrouw e kombaga. Yo. Na mi asma di se schijn yo. Afrouw e kombaga na mi asma di se schijn. Is een mooie Hundistaanse dame. Nami, afrouw die ze. No aguantar esta tristeza, si el alma se me envenena, si ya no, si no tengo amor, y tú sabes que eres todo lo que quiero, no te vayas nunca, por favor. Oké, mensen. Even, een vrouw, je kot die schijnt, ja, even, dus dan ja, even een beetje aandacht geven, toch? Mensen. Meerbaar alles maar odi. En, ik hoop dat, we allemaal emeke bunanga neef masara gado. Zij denk ik sa mensen. Bala chantok, ama make one mistake.
mía, todo lo que tengo, el mar, Bala chan make a mistake. la luz que me guía, Aman denki, el amor chan denki in een ede. Dus chan denki in een ede say that if the man no sitting next di Benny Miranda, dat mi otan verdedig den godoro, dat mi otan takidoro gideng, dat mi elautok, dan ben ik toch gek. O men bensine de ma ego teke dat pena away. O men bensine de ma ego teke dat pena kabinet voor president. Bijna mi wan mama pima de man disi. Bijna mi wan kosi de man. Nooit de man no gim 1 liter benzine. Nooit de saka dagudis no gim 1 liter benzine. Nooit. eres vida mía, el frito que siento, todo lo que pienso, Ja mensen. qué alegría. Sorry hè, mi be schijn wan dame even, mi be schijn wan vrouw even dat hè. Is dat niet de vrouw die si Benny Miranda de loud ook. En teden si, teden vrouw si Benny Miranda dat de loud, teden si afford. Teden si afford ranger dat de loud ook. Dus abita kina 50.000 dollar ook. A bijna 2 miljoen SRD dat de loud ook. We zo toe af de mi kai de abi voor direct. Anomide ko ere na Fort Ranger de kong. Anomide kong. Na Fort Ranger de kong schijn. Ano ben niet meer dan dat de kong. Want ik ben niks, ja. Ik ben niks. Ik ben gewoon een kind van God. Mina wan pikin fugado. No sé, vida mía, cambia todo. Si tú te vas, el sol no me calienta ni modo. Si tú te vas, el día me parece más oscuro. Si tú te vas, si tú te vas. Sa umalaya tum siyo. Oké mensen. Atori sam contactie. Ik zal niet lang online blijven, want de uma elau mi ja. Dile cuándo vamos. Uy, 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 porque la vida sin ti ya no es vida. Te juro que no sabe igual. Se muere mi corazón. No aguantar esta tristeza. Si el alma se me envenena. Si ya no, si no tengo tu amor. Y tú sabes que eres todo lo que quiero. No te vayas nunca, por favor. Oké mensen, sorry. Sorry hè mensen. Voy a pedir su mano, al amor hay que dar de beber. Voy a cortar un ramo en nubes para mojar su querer. Voy a pagar por los yayanes en un... Oké mensen, we go door even aan Tori. Namide kar media baas. Maar Chan make one fout. Chan berekent dat. Chan berekent dat amanese kan notigimi. De manese niet eens een perceeltje de man ook gimme jong. Niet eens een liter benzine mi no kisi voeding. Bijna mi wan mama pima de man dis jong. Bijna mi wan mama pima ding. Niet eens een perceeltje mi no kisi voeding dagu disi. Nooit. Niet eens een liter benzine mi no kisi voeding dagu dis nooit. Da alagado day de mij go tanken dat pena away. Alagado day de mij go tanken dat pena kabinet voor president. Dan niet eens 1 liter benzine mi no kisi voor de man is nooit, mensen. Niet eens 1 liter benzine mi no kisi voor de man is nooit. Uy, uy, uy. Sopla.
Y cuando tenga tu permiso voy a volar norte a sur para buscar arriba el pico, el nido que quieras tú. Eso es así. Y sabi sande kai salsa? Y sabi sande kai salsa? If you want to leren dansen salsa, ik kan Konami. 15 jaar op dansles gezeten in Nederland. Cubaanse salsa, mambo on two, bachata, kizomba, New York style salsa, LA style salsa op de lijn. If you want to leren dansen salsa, ik kan kona Benny Miranda. Namina salsa basi. Vamos a sonar unos palos pa' que me quieran por siempre. Ay, que su amor sea verdad. Waka, kara vlogje me even. I want thing. In a black, I can't give even. I can't give even. Voy a pedir su mano, al amor hay que dar de beber. Voy a cortar un ramo en nubes para mojar su querer. Yo wani ma you now poi. Yo wani ma you now poi. Dagasong, mi opa dagasong besor mi wasanitok. Voy a prender tu cariñito como popullo en el mar y voy a hacerte un traje. Dagasong besor mi wasanitok ding o wani ma de now poi. Y la peli mi mano viene. Vamos a sonar unos palos pa' que me quieran por siempre. Que su amor sea verdadero. Pa' que me quieran. Y la peli mi mano. So mensen, dat orsa me juja, dat Chan me kwa mistake. Chan installeer 400 commissie. Ala den dossier mi abi. Chan installeer 400 commissie. Dat is de 400 commissie samen installeer. Daar man poti passa 400 sama in den commissie. Lo que quieras tú. Eso es así. Voy a prender tu cariñito como. Me want salsa face later weer. Kogo dansi salsa. No, mo leri dansi salsa. Na mire ka salsa basi. Mo leri dansi. Ano uma me sukwera. Na ko dan. Mo leri dansi salsa. Plus paisa hai, paisa money lai. Me leri dansi salsa. What's salsa face later? Kogo dan. E ga je to leren je dansen. Fuso so me leren je dansen. Que su amor sea verdadero. Hey mensen. Vamos a sonarlo. Oké mensen. Isabi me meke pisi yang ada sama. Mine suku des mayare. Na ho me meke pisi yang ada sama mami na suku des ma. So, that Chan, bala Chan make one mistake. Ama sabita ki Benny Miranda na Facebook basi. Dat Chan sabi dat if a lul Benny Miranda, da fe a peyo boko, Chan sabi asan dati, dat toch amang ego meke grap anga Benny Miranda. Dama sabi dat Benny Miranda na Facebook basi. No one, hey, bijna me one mama pima de man is no give next. Next the man no give me. Mevrouw Simons, 27 wagi. Mevrouw Simons go teke. 27 wagi. Dat den dagu dis be abi 30 wagi da pena osona ding. Da mevrouw Simons go teke 27 wagi po ding. Awagi di mi ereja. Anga mi money mi buy. Nanga mi money mi buy awagi disi buy na 2 million a day mi buy awagi disi. Nanga mi money mi buy.
Met mijn geld heb ik gekocht. Daarom if me wani mi mama pima chan ala day mi ka mama pima amang. Awagi samen amoni awagi jananga mi moni mi bay awagi disi. Nooit den dagu disi potwalite benzine gimi. Nooit den dagu disi. Den dagu disi. De mai prati o men perseile, prati o men gron, prati o men presi o men perseile. Niet eens wan pisi gron de man dis no gimi den dagu disi. Ala mi gron sami abinanga mi moni mi bay. Da de ma etenke potisma etenke da pena owe ala gado day. Da den dagu dis no gimi niet eens 1 liter benzine one day. Niet eens 1 liter benzine den dagu dis no gimi one day. Da de saka dagu disi. Dat bepaalde voeding berekent dat ja, Benny Miranda gaat verder praten voor ons. Benny Miranda gaat ons verder verdedigen. Benny Miranda gaat ons verder verdedigen. Hij gaat verder praten voor ons. Dat mi elau in mi edet ook. VAP no abi verdedigen moro no. Uno si alasma ekosi VAP no. Alasma ekos chan alasma. Omdat desma sabitaki Benny Miranda ne verdedigt dat moro. Te Benny Miranda ne verdedigt moro. Dat VAP trouwen open goal. Omdat Benny Miranda ne verdedigt dat moro. Omdat jullie zijn. Jullie weten niet hoe jullie met mensen moeten omgaan. 18 maanden mi verdedigt Jan. 18 maanden. Dat toch bijna mi wan mama pima amang. Maar oké. Mi weet eigenlijk des maar dat mi no kosmoro. Dat toch a dagu disi. Next amano sete gimi. Mi contract se heeft dagu no se kapot in mi contract se heeft dagu no se kapot in elkaar. A contract fum se heeft dagu no se ka. Da men sorry tak da de man isi. Dat to sabe juja toch mensen. Voy a pedir su mano. Dat de man is ondankbaar zodanig. Voy a cortar un ramo. Dat de man zette 400 commissie. Dat de 400 commissies aan de man zitten. Dat de man poti zo'n familieleden. Alleen maar familieleden de man poti. Dat Chan. A man poti ala de nichten, ala de neven, ala de omu. Ala de familie van man a man poti. In ala de commissie. Totaal 400 commissie. Dat zo'n voor de commissie. Dat de mij pay de sma 100.000, 150.000. Dat Benny Miranda. Dat mi e bij wagi na mi money. Bijna 2 miljoen SRD mi bij wagi. Dus met mijn geld mi bij. Na mi money mi bij. Dat mi e lai benzine ala de me lai benzine me rijgwe ala prese du ome sangi de mandisi. Nooit de mandis gimme 1 liter benzine. Nooit. Nooit de man ook gimme 1 liter benzine. Dat de man ondankbaar. De man ondankbaar zodanig. De man ondankbaar zodanig. Dat denk je dat? We hebben geen contract geregeld voor Benny Miranda. We hebben geen overeenkomst geregeld voor Benny Miranda. We hebben Benny geen benzine gegeven. We hebben Benny geen perceeltje gegeven. We hebben Benny niets gegeven. We hebben Benny zijn geld nooit gestort voor hem. Maar hij gaat doorpraten voor ons. Hij gaat verder praten voor ons. Benny Miranda, dat me zieke in me edetok. Chan na mama pima, mi wan mama pima ama eigenlijk. Adam mi wan donga Chan eigenlijk na mama pima, mi wan mama pima amang. En Chan, i moet pay mi money voor de 18 musami uroko. En na Benny Miranda, i musabi taki na mina media baas. Na Benny Miranda na media baas. Na mina, no de VAP no abi dekking. VAP no abi verdediging. Alas ma ekos VAP. Alas ma ekos. Die Benny Miranda be taki dape na VAP. Die Benny Miranda be dape na VAP taki dape. Alas ma be respecteer VAP. No asma no be contact san zomaar. No VAP no abi dekking. Na want to Ay, pa' yo prender mi lucero. Pa' que me quieran. Ay, si no te di mi mano, Ahora sí no vamos.
Voy a pedir su mano, al amor hay que dar de beber. Zo mensen. Dar un ramo en nubes para mojar su querer. Oké. We gaan door even naar Tori. Ik ga offline. Ik ga zo offline. Maar de man is Musabi. Chan Musabi taka make a big mistake. Omdat Chan onderschat Atori toch. Chan onderschat Atori. I denk ja. Meneer Pai ben niet meer dan dat niks. Hij gaat wel doorpraten. Hij gaat wel verder praten voor ons. No, de Samsaranga Chan. Chan lassi 27 wagi aman lassi. Bijna 300 man san Chan be pota uroko na nga fake contract, nep contract. Cheng sen alamala gwa oso. En dat na teye uroko fok op, teye uroko takru, teye ati takru na de san dat meet you Chan. Omdat jij denkt alleen aan je familie en friends. Jij denkt alleen aan je familie en friends. Daarom gado puru, daarom gado pot verstangi. Dat na san sa gado dunangayo. Dat Chan, ama zette bijna 400 commissie. Daar man poti so family and friends. Alleen maar family and friends. So family and friends aman poti. Da ama cha omesma go da pena kabinet van de president. Da ama zette contract. Ama zette contract die. Alla desma ama zette contract die. Dat bepaalde voor desma no kon niet eens 3 maanden. So of desma no kon niet eens 3 maanden. Chan zette contract die alla desma dati. Dan way baka dat de man go poti omesma na openbaar groen. Bijna 300 sma de man poti na openbaar groen. Dan Riyad, da ama zette bevorderingen. Ama zette bevorderingen die alla desma. Alla de schoonmakers sambe kring passie. Alla de schoonmakers dati. Riyad meke des matron opzichters. Riyad meke des matron managers. Riyad meke des matron adviseurs. Riyad meke des matron directrice nanga directeur. Dus de man is me kwam totale puinhoop. En mi abi alla den dossier tok. De man is abitak mi abi alla den dossier. Want mi ben verdedigd de sanit ook. Maar ze zijn niet nou. Dat de man is me kwam mistake. Want de sabi dat de man sabi dat if you play Benny Miranda u gota pa media. En wansma sambe taki giyu tok. Wansma sambe taki giyu. Wansma sambe taki giyu nooit no me grapang asma dati. I no me grapang asma dat nooit. Wansma sambe taki giyu. I mu frede asma dati. Wansma sambe taki giyu. Sasabi a heer dossier. Wansma sambe taki giyu sasabi a heer dossier. Dan nog bij ino gi ama next. Ino do next gi amang. Wansma sambe taki giyu. Ino me grapanga aman dat nooit. Chan, VAP, 2030, 5 zetels, 6 zetels, briben voor me. En Chan, in pay me money, van 18 maanden, sami uroko. 18 maanden, no one. Bijna mi wa mama pimawi. Next uno do give me. 18 maanden mi uroko. Maar mi de kai Benny Miranda, ik heb alles. Benny Miranda, ik heb alles na omen percelen mi abi. Sami bijna na mi money, na omen grong, na omen. Ik heb 2 winkels, na 2 winkels mi abi. De winkel die mi bouw, de winkel die a eerste winkel is mi bouw a winkel die 2013 mi bigi bouw a winkel die 2013 mi bigi bouw. A eerste winkel is mi bouw. A tweede winkel is mi bouw. Dan mi bouw a winkel die 2015 mi bouw. A tweede winkel is mi bouw. Dus mi
Inom denki dat yo kon dusan nanga mi da mim firu an fasi of mim gos dona oso of mim go chali of kande mim go krei of so. Nee. Chan asan sa you do na VAP je broko en 2030 VAP na 5 zetel 6 zetel mo puru kaulo giu. En i moet sabi dat in pay mi money. De man sa yabi dape no ma yep you takere. De man sa de dape en VAP dape de man no ma yep you taki. No one for them en VAP dape no ma make them go make one of them go life tap me. Damo sorry on sani chan. Ala de man sa yabi VAP dape. No one of them no ma yep taki. A day so one for them dape e carmine tok da yoshi. Da me boss ahead do she me boss. Ami be bescherm ad dossier tok. Nami be verdedig ad dossier tok chan. Da alla de man sa de in VAP dape. Make one of them man carmining. Make one of them man go life tap mi da mo sorry wansani. Wis de man sa de in VAP dape. No one of them man dat no man. Sa de man tak Nederlands. De man no sap tak Nederlands. De man no man tak Nederlands. So one of them man. So one voor de man voor VAP dape yo make contacti mid me. So one voor de man. No one of them man dape. De man san de VAP dape. A de sa de wani make them carmining. A de sa de man wani da make them go like. Wis na deo shad man. Wis na riat. Wis na so twang. A de sa de man wani da make them carmining. A de sa de man wani da make them up. Make them a carmining da mo sor unu. Da temi go live. No de VAP na open goal. VAP na open goal. Chan ama lul a verkeerde man. Chan klets a verkeerde man. Amide kai Benny Miranda na a verkeerde man ulul no puru kaulo giwi. Ulul a verkeerde man. En Chan i moet sabi dat a 18 maanden sami drai. Yunanga deo wan deo strefi. Mensen excuses. Deo stref ama play wan kaulo doti game. Deo Sharman i play wan kaulo doti. Olanga je soor mi dak, ay Benny Miranda, jij bent de beste spreker van ons, Benny Miranda. Jij bent de beste woordvoerder van ons, Benny Miranda. Ik ga alles regelen. Ik ga het contract in orde maken, Benny Miranda. Alles komt goed. Je krijgt het contract wel. Ik ga alles regelen. Deo Sharman, waar is het contract? PA contract de Deo Sharman. En Chan, den 18 maanden Sami Uroko. Op welke bankrekeningen hebben jullie dat geld gestort? Op welke bankrekening? Ik heb een Eurobankrekening, een US bankrekening en een SED bankrekening. Ik heb alleen 3 bankrekeningen. Op welke van die bankrekeningen hebben jullie dat geld gestort? Wijzen jullie ons bewijzen. Wijzen jullie ons bewijzen op welke van die bankrekeningen hebben jullie dat geld gestort. Zorg maar voor de bankrekening is tot dat koude monichan. Zorg maar voor een bankrekening. Hoe zorg je no? Ja, ik zei iedere keer zei ik, ja, paisa hai, amoni biggie, amoni hai. De mij paya money, paisa hai. Na promote, mi be promote you toch chan, mi be promote you, maar nooit is torta money toch. Mi be promote you, mi be hora partij, hey, maar nooit is torta kaulo money. Je no torta money nooit. Pay you torta money. Soort bankrekening. Olanga me kost de kaulo. Isi de man piki. De man no man piki tok. De man no man piki. De man no man kontaki. De man no. Welke VAP kan komen verklaren? Ik wil zien. Mi wan si soort VAP kan kontak wansani. Mi wan shasan dati. Benny Miranda. Mi wan si soort VAP'er kan kontak wansani over asandati. Ik wil zien. Mi wan si soort VAP kan kontaki. Ik wil zien. En mi wan si den bewijzen welke bankrekening. Ik heb 3 bankrekening. Mi abi 3 bankrekening. Wa euro bankrekening. Wan US dollar American dollar bankrekening. Naga wa SAD bankrekening. Alla de money san de drape. Is mijn geld. Alla de euro san de tapa euro bankrekening dape na mi money. Alla de US san de dape na mi money. Alla de SAD san de dape tapa bankrekening na mi money dape. Soort unu als storten bewijs op welke van die bankrekeningen hebben jullie gestort.
Deo charman, mo puro kaulo giwi. Anotide we korisma in a contradicie. Anotide wie de bezig licht desma op in a contradicie. Benny Miranda na a verkeerde man. Benny Miranda na a laatste man. Omdat Chan onderschat aan niet ook. Chan onderschat aan niet. Amano sabi, omdat isabi te je koormeid, toch? Te je koormeid. Dat je koormeid. Dat je koormeid, dat je gomiet een verkeerde meid. Dat meid dat op het verstaan geen manengre. Dus te je korisma, je doet sanyangasma. Dat je korisma te, dat je gomiet een verkeerde man. Dat nooit meer je korisma. VAP, door Benny Miranda, nooit meer gaan jullie mensen voor de gek houden. Nooit meer gaan VAP mensen voor de gek houden in Suriname. Benny Miranda pura kaulo dat giwi. Nooit meer gaan jullie mensen voor de gek houden in Suriname. Nooit meer. Mi pura kaulo dat gichan. Mi eleer chan respect na een manieri. Nooit meer ga je mensen voor de gek houden. Nooit meer een wifu VAP ogo horisma voor de gek. Te wogo te kwam blaka man baka. Te wogo mitu an blaka man wo frede no. Te wogo mitu an blaka man fu set san baka no wo frede. Wo denki no tak no musete amasani buyer. Usete alasani want usabisa Benny Miranda bedu. Usete. Dus nooit meer VAP go korwansma. Nooit meer. Oké, mensen, ik ben klaar met praten. Ogi Wantori eventjes. Voy a pedir su mano con amor a que la ver. Voy a contar un gran bueno me paga voy a Zo, oké. Mika Bataki. Oké, mensen, laatst met op een jari. Duizenden felicitaties, Mikisi. Duizenden smasher Asani. Mikisi, duizenden felicitaties. Bedankt. Alasma, bedankt. Benny Miranda, kwam ik voor 7 jaar. Mevrouw Meidon. Fafa neefje, bala passi. Agwani kerino. A neefje de bandat na omu de mukai mitok. A de familie fu mi fu tabiki. Da passi na de familie fu mi oma tok. A oma mok shanga tabiki. Isabi mi abi familie bilo anga opu. Mi abi familie Godolo. Mi abi familie di tabiki. Mi abi familie na Kisai. Mi abi familie na Yausa. Mi abi familie na Moitaki. Mi abi familie na Bilo. Benanu. Tabiki Malobi. Saye. Puketi. Ook toen mi abi familie. Mi layanga familie. Ik heb overal families. Oké, mensen. Mikabataki. Ik ga jullie groeten. Alla desma sambesende de verjari zo. Felicitatie kom. Iedereen bedankt. Ik ga jullie groeten. Namide kai Benny Miranda. Media basi. Ariel media basi. Namide kai Benny Miranda. Chan me kwang vrijportig. Chan me bereken dat oudusan nangami. Fuhat mi. Dat na excuseren mensen. Maar na kaulo dat Chan bedenki. Chan bedenki oudusan nangami fuhat mi. VAP je broko Chan. Na VAP je broko. No de na 27 wagi. Mevrouw Simon Steke. Plus na ome honderden smagwa osokaba. En adoshei ala day adoshei o bos konadoro. 2030 VAP na 5 zetels, 6 zetels we feni me puro kaulo giwi. Omdat u denki dat u dus nanga Benny Miranda fu hati Benny Miranda. Maar next nee hati mi. Next nee hati mi. Ik heb mijn geld. Ik heb mijn geld op de bank. Ja, mijn money op de bank. Ik kan tanken aladay met mijn geld. Kan ik benzine zetten elke dag. Me doe sami wani. Dus niks. Nee, had hij. Ik heb 2 winkels. Den 2 winkels dat me bouw de langate. Langate me bouw de winkel dat is afri. Ik ga geen foto maken en zo om te zetten op Facebook. Ik doe dat niet.
Maar desma sabi mi sabi dat na mi bouw den pand na mi bouw den gebouw dati. En meneer zegt niks. Ik ga niks verkopen. Mina verhuur me verhuur. Meneer zegt niks. Oké, mensen, ik ga jullie groeten tot snel. Bye bye, ciao. Benny Miranda. Chan, utagi chan meka pay mi. No sa no abi rust. Taigi chan meka pay mi money. If I no pay me money, na Melissa no teke pune anuere. Utaigi chan. Taigi chan taki amu pay Benny Miranda. If I no pay Benny Miranda na Melissa no teke pa pune ana. Usoyen dati gimi. En mi wan mi money. Fa periode sami uroko. Ciao ciao, ik ga jullie groeten. Bye.